Gamer hepiniz hoş geldiniz sevgili kardeşlerim. Bugün sizlerle birlikte hemen bir sene olacak Midex MDX 999 isimli ses mikserimizi ses kartımızla nasıl bilgisayara kayıt yaparız onu göstereceğim. Şu an bilgisayarımı kabloyla USB kabloyla bağladım. PC modunda, bilgisayar zaten Windows tanıyor. Kullandığım programda Audacity, bunu açıklama kısmına programı indirmek için link vereceğim. Evet, şimdi arkadaşlar, dünya müzisyenlerinde Türkiye'de bunu çok görüyorum. 0 desibel kanununa uyulmuyor. Müzisyenlerin %95'i buna uymuyor. Çevremde de görüyorum. DJ'ler olsun, müzisyenler olsun. Hep şu pik lambasını yakmasalar bile kırmızı şu klip lambasını yakıyorlar. Sinyal zaten yanacak. Sinyal 0 desibel ve temiz ses aldığımızı belirtiyor. Ama şu klibi yakıyorlar. Arkadaşlar, bu böyle olmaması gerekiyor. Müziğinizin temiz, kaliteli olması için klip yakmamanız gerekiyor. Ha, şöyle bir durum da oluyor mesela. Klip yakıyor, pik yanmıyor, mesela klip yanıyor, ses temiz geliyor. Olabilir, hoparlörü temiz gelebilir. O siz dinleyici ve siz hissetmezsiniz ama böyle dijital bir ortama, bilgisayara girerken mutlaka hissedilir arkadaşlar. Evet, şimdiki ise 0 desibel kanununa göre ayarlayıp sesimizi nasıl kaydediyoruz bunu görelim. Bu arada kaydı da, videoyu da vereceğim, bilginiz olsun. Evet, şimdi kayıt tuşuna basıyorum. Şu an kaydımız giriyor. Buradan müziğimizi de açıyorum. Kulaklıktan da ben dinleyeceğim. Bakınız, şu an kayıtta işleniyor. Burada kırmızı yanması normal. Şu anda şey yok. İsterseniz bakın, sinyal yok. Signal lambasını da yakabilirsiniz. Bakın şöyle. Burada kırmızı yanması problem değil. Şu an kayıt alıyor. Ama ışıklarda yeşil yanacak. Kırmızı yanmayacak. Şöyle olacak. Bakınız bu şekilde. Şu an kulaklıktan ben duyuyorum. Ses gayet güzel, temiz. Şu müzisyenler bunu yapmıyor işte. Sadece yeşil yanacak. Bakın, kırmızıyı sokmuyorum. Pik lambasını yaktırmıyorum. Kayıtta kırmızı girebilir. Bu normal. Ama cihazdan kırmızı girmemesiniz lazım. Kırmızı girince ne oluyor onu da göstereceğim size. Şöyle bir dinleyelim. Evet arkadaşlar, şu an ben kaydı kapattım. Şu an siz duymuyorsunuz şu anda. Stop tuşuna basalım. Şurayı sileceğim. Evet, şu an arkadaşlar siz duymuyorsunuz. Şimdi kaydı size dinletelim. Koçum, Çimdallı çarşısında Halim aman aman aman, gülüm eğlen eğlen eğlen. Gün doğar karşısına, ay doğar karşısına. Ha cimdallı cimdallı, kızlar da giyer bin dalı. O bin dalın üstüne bu koçları salmalı. Adam böyle mi yapar? Halim aman aman aman, gülüm eğlen eğlen eğlen. Kapı bir komşusuna, kapı bir komşusuna. Hop cimdallı cimdallı, kızlar da giyer bin dalı. O bin dalı
arkadaşlar, şimdiki size 0 desibel kuralına uyulmuş kaydı dinlediniz. Şimdiki ise 0 desibele uyulmuyor. Bu kırmızıları yaktıracağız. Bakalım neler olacak. Ekstradan da bas da vereceğim üstüne. Bir görün bakalım. Evet, tekrardan size de dinletmek için programı kaydına başlattım. Şu an giriyorum. Bakın şu an hiç şey yapılmıyor. Cihaz yanında yanacak. Bakın hiç şey yok. Basla verdim, bozuldu ses. Bu kadar. Yeter. Şimdi bir de pikli bir şekilde dinleyin bakalım. Ses kalitesi ne alemde. Kesinlikle bozulduğunu söyleyeyim. Bu kaşları şimdi Ankara'nın yolları, kaldır koçum yolları. Ankara'nın yolları, kaldır gidenin yolları. Evet arkadaşlar, şu an siz de dinlediniz. Ben de prodüksiyon kısmında edit ve kayıt yaparken dinledim. Seste bozulmalar mevcut ama kayıtta da çok öyle bozulmalar girmemiş, ama kesinlikle bu şekilde kullanılması hiç tavsiye edilmem. Tamamen cihaz ve hoparlörünüze yakarsınız. Zaten tizlerde de böyle tıs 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 bozulmalar başlamış, onu da söyleyeyim. Şimdiki ise 0 desibelle kaydedilmiş size çok güzel bir parça dinletip videomuzu noktalayacağız. Atım kara, ben kara aman aman. Aman memleketim Ankara vay vay. Bu yıl böyle geçerse aman aman. Aman halim haraptır benim vay vay. Evet arkadaşlar, müziği dinlediniz. Bu şekilde signal ışığı yanacak. Klip ve pik ışığı yanmayacak. Bu şekilde kullanırsanız daha temiz ses alırsınız. İyi dinlemeler diliyorum. Hoşça kalın.